Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe klemkle pote nanglitum subscribe ik tha don atum. Lalo pini abang ke Hovang, Hovang pu promo video le pipon ik nang pini abang ke. Akehai atum kacheparjam thek nai nai abangphu abangphi si do iklo. Akehai Vipul Terang lapen actress abang ke akehai Malin Tissopi. Alanglitum si Hovang pu a video mate album along ke alanglitum si shooting pon iklo. Lasi mo nanglitum theklong daprangpo, laso a album sitame release pon daprangpo non malom. Lapen a YouTube channel along ka release ji ke Rubesin Production YouTube channel pu alongsi a release pon ikpo hadaksi. Lasi don atum nanglitum sitame langlong dapo, lasi neli sitame excited lo, chonghongkoklo. Komantu si release pu ma pulo labangso album. Si Hovang pu along kelun mate singer atum abangphu abangphi ke Mandeso Rongphar lapen akehaipi Meghali Borokha pu alanglitum banghini si lun pon iklo labangso Hovang pu alun mate alunjir along ke. Lasi labangso alun sitame jumesen neli ning ingsampik, lasi non a video ta langmepikji pusi neli ning chethelo. Lapen music abang ke Amit Rongpi, Nongklar Studio, hadaksi alanglitum record dam iklo. Lapen lyrics and tune abang ke Akon Timung, alangli sitame chethangpik lalo. Alangli si lyrics and tune Akon Timung si pidun iklo. Lasi neli sitame labangso video chonghongkoklo, komantu si klangpo ma pu, athema ke acting thek nai thek nai abangphu abangphi atum si do labangso Hovang pu album mate a video along. Lapen mo YouTube channel along ke klang ikji ke lake Rubesin Production YouTube channel alongsi klang ikpo don atum, nanglitum tenene pin pen hadak humri dam ik tha. Lalo. Lasi pini a video abang ke la-an vetlo. Labangso video langmesen pote nangtum like, share, comments pi ik tha. Kardom.